טוב, ערב טוב לכולם. Parashat Ki Tetzeh. Parashat Ki Tetzeh hi kum lhung keiya parasha 54 inei ho lah a dinga ama hin mitzvah tam nei pen hin tin, mitzvah tamna pen. Aban le Parashat Mishpatim, aban le Parashat Kedoshim. Hicho cheng hi mitzvah tamna pen parasha hiuvin tin, tuchung parasha uva hi mitzvah 77 um in tin. Ale hiche mitzvah 77 ho lah a chu tun lha hin topic li ham nga ham set bou sei u hitin, abona isei chai ding uva ahile nini lhung kei in, nini lhung kei kei in sei jong leu hen isei lhing jou lou diu hin tin, hijeh chun themcha bou sei u hitin tun lha dingin. Ale Parashat Ki Tetzeh. כי תצא איש למלחמה, כי תצא למלחמה על אויביך. Gal kona na potdoh teng le על אויביך ונתנו השם אלוהיך בידיך ושבית שביו. Gal kona na potdoh teng le Pathen in guarantee apeh in tin, nang khut a na melmate chu nang khut a kapeh ding ahi ti, kapeh doh ding nahi ti chu. Hiche gal kon ati pa chu ipi ti kisei ham iti ahile, Masechet Sukkot in, Talmud Masechet Sukkot in, gal kona ati pa chu mihem tahtah a physical tah a gal pa hipon, Yetzer Hara gal dou dinga na potdoh teng le ati nahi ti chu. Yetzer Hara dou dinga na kondoh teng le, kipat in kipatdoh popo le chun, apat in kipatdoh popo le chun, akipat chu nang na kipat ding, aban chu Pathen in abol ding ahi ti chu. David lengpa in jong Goliath that dinga akondoh dinga chu, ונלחם, ati chu. ונלחם. Ipi jeh a ונלחם ti, ipi jeh a plural asei o. נלחם kiti chu plural ahi chu. Singular ahi dinga le אלחם ti chu. אלחם ti ding ahi chu. Ipi jeh a ונלחם ti ham tile, apotna kei kapot popo ding. אנוכי אלך, kei kache ding, kei kapotdoh ding, apot chu kei kapot ding, asat chu Pathen in asat ding ahi ti chu. Hijeh a chu, Yetzer Hara dou ding, a na potna, na potdoh popo a, na kal na sun a, na sun popo a ahile, aban chu Pathen in nang khut a kapeh ding nahi tai ti chu. Nang khut noiya um ding ahitai na melmapa chu ti chu. Hiche i melmapau hi. Ama hi koi ham iti ahile, Yetzer Hara kiti chu koi ham. Yetzer Hara kiti chu vantil ahi chu. Ale hiche Yetzer Hara chu. Hiche Yetzer Hara jona dinga chu Talmud in, Gemara in ipi ti asei ham ti ahile, hiche gal jona dinga manchah hoi pen chu Torah ahi ti chu. Torah a ikisah boi jing jeng ahile, hiche gal chu kijou ahi ti chu. Ale, hiche seina dinga chu, hiche hilchetna ding chun, Yosef kijuhmangna dinga chu, asopite in kokhuh sunga aselut u. Hiche kokhuh sung chu, הבור ריק אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש ti chu. הבור ריק, ריק ti chu empty, a-ong, ahom keu. הבור ריק, ahom keu, אין בו מים, tui aumpoi. Ipi kiseina ham ti chu. Ahom keu ahi nati le, ahom keu tui umlou ding hesa chu la. Ipi jeh a tui aumpoi nati khel khel kit ham. Kiti khel khel kit ham ti chu. Ipi jeh a kiti ham tile, kohom chu tui aumpoi, tui a hom ahi bou in, hinla, ipi a hom lou ham itile, נחשים toh עקרבים. Gol toh tang ho aum e ti chu. Tui chu ipi toh tekah ham iti ahile, Torah toh tekah ahi chu. Mihem in ilungthim sunga hi Torah umlou teng le, אבל נחשים ועקרבים יש. Kohom chu tui aumpoi hinla, gol toh tang ho aum e ti chu. Na lungthim sung chu Torah aumlou teng le, gol toh tang ho um ahi ti chu. Lashon hara jat jat hung pot ding. mi dem ding nan hol ding, seiset ding nan hol ding, vet ding khom nan hol ding. Hiche bana chu ipi kisei em? I parasha u bana chu. Ki tifne bait chadash. Bung 22, Chaf Bet Chet. Chang 8na, 22, 22:8 na chu. Ki tifne bait chadash, ve'asita ma'ake legagecha velo tashich damim bebeitecha ki yipol hanofel mimenu. In thah nasah teng le abilha kai in ti chu, abilha sem in ti chu. Abilha nasah in lou ahile, na in chunga mi hung kitang lha hen lang hile, thisan su nang nahi ding ahi ti chu. Hiche chun ipi aseina ham tile, hiche gag ati pa chu, gag chu inchung hi a, inchung nasah teng le, inchung nasem teng le, abilha ding sem in ti chu. Mihem a dinga i inchung chu hoilai ham, i luchung hi i inchung ahi ti chu. I luchung hi i inchung hin tin, ti chu ma'ake nakoi ngai chu, bilha nakoi ngai chu. Bilha nasem ding, bilha nakoi lou ahile, mi kitang lha thei chu. Ale hiche ma'ake chu ipi ham iti ahile, Parashat katin. Kiryat Shema a isim jing jeng u. Kiryat Shema a ho ipi isei uvam iti ahile, nanghon nalungdei, Number bung 15, chang 39 na chu. Nanghon nalungdei dei dan uva, nalungthim nung nunga nache lou diu. Namit u mu dan dan a nache lou diu ahi. Noti kijoh in mi apui koi banga, mit in napui koi ding ahi, ti chu. Hijeh a chu, namit in avet nom tapopo namo vet vet lou ding. Nalungthim in, nalungthim jong namo gel gel lou ding. Thil namo gel gel lou ding. Nadei dei namo gel gel lou ding. Lungthim nei nei mana, nalungthim chu nanga ahi mana, nadei dei namo gel gel ding hilou. Namit chu nanga ahi mana, nadei dei namo vet vet ding hilou. Hijeh a chu namit nakiven ngai. Hiche ho chu namit ho nakiven a, nalungthim nakiven a ahile, hiche ho sese chu hoilai um ham, naluchunga um ngen ahi jeh a chu, gag, in thah nasah teng le, bilha kai in ti chu. Bilha sem in, bilha chu ma'ake ti chu. Ma'ake ti chu. Ma'ake koi in, nakoi lou ahile, noti nungjui tabang nahi ding ahi. Noti in napui koi tabang. Namit in jong napui koi ding. Nalungthim in jong napui koi ding ahi ti chu. Ale hiche chu. Ivit na ma'ake kiti chu. Nalungthim ho, namit ho, nabil ho, nakam ho. Hiche hi naki control lou a. Adei dan dan a freedom tah namo man jing a. Thu phalou seina, Kol film vetna, thil phalou gelna, hiche ho hi naman teng le, ma'ake koi lou, bilha koi lou pa chu nahi intin. Bilha chu ivet pua ma'ake kitin tin, ma'ake chu Khatam Sofer in, ipi ti asei em. Hirhurei avera kasim min avera. Hirhurei ti chu lunggel a, chonset lunggel gel. Nalungthim a hi chonset lunggel nagel. Chu atah a chonset bolpa sangin ahuise joi ti chu. Aphamo joi ti chu. Ase joi ti chu. Hirhurei avera kasim min avera ti chu. Lungthim a chonset ding gel. Mit a chonsetna ve, thil phalou ve, chana lou ve, Kol film ve, Meitei film ve. Hiche ho jouse chu kasim min avera, atah a bolpa, atah a gachonsepa sangin ahuise jon, aphamo joi ti chu. Hiche, hirhurei avera mi kasim min avera, hiche ho cheng chu, a first letter jouse a hi ipi kikoudoh thei em iti ahile, ma'ake kikoudoh thei chu. Min avera a kona chu mem nala a. Min a kona chu, slicha, min a kona chu mem nala a. Avera a kona chu ain nala a. Kuf a kona, kasim a kona chu kuf nala a. Hirhurei a kona chu hei nala ahile, ma'ake potdoh chu. Ma'ake chu ipi ham, bilha. Bilha nakoi lou teng le, naluchunga chu bilha nakoi lou teng le, control nakoi lou teng le, notin mi apuimang banga, namit in jong napuimang ding ahi ati chu. Ale tun. Tuchung i parasha u hi mitzvah tam mama jing intin, hijeh chun abana pa hi, ki tetse lemilchama bana chu, yefat to'ar, eshet yefat to'ar, mi khat chun galkona achena a numei khat ahin deichat kha a hoi asah ahile, aji dinga ahin kipui ding, aji dinga ahin kipui ding intin, asam ahomuipi ding, atin ahoisaopi ding, avon, von hoiya kivonsah lou ding, von se dehdoh a kivonsah ding, amanu chun apa ngaiya kap ding, ubakhta et aviha ve'et ima, anu ngaiya kap ding, erach yamim. Ve'achar ken tavo aleha. Hijou tengle bou chun, lhakhat sung chu apa ngai toh anu ngaiya kap ding, atin ahoisao ding, asam avomuipi ding, kiching le chun adei teitei ahile kichenpi ding ahi ati chu. Giur abol ding, kichenpi ding. Giur abol lou laisea kichenpi theilou ahi chu. Giur bol mi khat chun, giur bol lou khat jong akichenpi theilou. Ale tun. Hiche a chu, bakhta aviha, apa ngaiya kap ati pa chun, Khatam Sofer in ipi ti asei em ti ahile, hiche hin Rosh Chodesh Elul, Elul lha sung avetsah ahi ati chu. Rosh Hashanah toh Yom Kippur a kigotna ding chungchang thu aseina ahi ati chu. Yefat to'ar chungchang thu hin. Hiche chu, apa ngaiya kap ti chu lhakhat sung chu apa ngaiya kap ding, apa toh anu ngaiya. Am Israel te chu, anu chu Am Israel te vetsah ahi a, aviha chu, apa chu Pathen. Apa toh anu. Israel phung hina a, Israel nampi hina dinga kap, Pathen koma achonset jeh a kap, achonset ngaiya, achonset khat puldou ti diham, deilou jeh a, chonset ana bol kha jeh a, kisihna jeh a kap, pa koma kap, lha ijat sung kap ding ti am, Yerech Yamim ti chu. Yerech Yamim, Yerech chu Chodesh tina ahi chu, Rashi a. Lhakhat sung, Rosh Chodesh Elul a pat a Rosh Hashanah tokah chu lhakhat kituh chan ahi chu. Chu achom lam lam a isei u hintin, injo le topic diu chu, i main topic diu chu hile, tun lha i main topic diu chu hi ahile, numei chanu apoimo dan. Numei chanu apoimo dan toh, vantil in ipi ati ahile, thil ni abol kop theilou ham. Chungchang thu sei u hitin, aban le Moab, Ammon mite toh Moab mite chu Pathen ponbuh sunga hung lut theilou diu ahi ti chungchang thu. Amaho cheng hiche topic thum ho hi sei hin gom khom u hitin. Ale tun. I tuchung parasha u hi achaina lama, abul patna hi Yetzer Hara. Ki tetse lemilchama al oivecha, oivecha ti chu na melma ti chu mihem jouse dinga i melmau chu ipi jeh a singular a kisei ham, ipi jeh a plural a kisei lou ham, iti ahile galkon ding kiti chu koimacha singular a pot ngailou ahi chu. Gal i kon ding ahile battalion, battalion a kikon ahi chu. Ipi tile mi changse khat bou kipon. Chulai ipi jeh a singular a sei, ki tetse lemilchama al oivecha, na melma pa dou dinga nache teng le. Na melma, na melma teu dou dinga nache teng ule ati ding dol hin tin ahinla, na melma pa dou dinga nache teng le ati chu. Singular a sei chu. Ipi jeh a singular ham iti le singular hung hi teng le chun, nangma personal na melma, na personal melma chu koi ham? Na Yetzer Hara ahi chu. Na Yetzer Hara pa chu. Ale i parasha u hi Yetzer Hara a kipan in tin, achaina lam chu, Haftarah chu ve leu chun. Haftarah chu Maftirah katina. Maftirah chu ipi a kichai em ti ahile, Amalek. Amalek chungchang thu a kichai chu. Ani ni hon a hi Yetzer Hara gelgel hi hon ahi chu. Ale tun, main topic u lut masang uvin Amalek chungchang thu neokhat sei be u hitin. Tuchung parashat Amalek kiseina a hi koitobang Purim a chu Shabbat Zachor a chu. Shabbat Zachor a hi Amalek parasha kisei hintin, Amalek ten eina bolsetna ho ana kisei hintin, hiche chu koima, koitabang ana ngailou um ahile, tuchung parasha hi hoitah a ngailhah ahile, hiche laiya Parashat Amalek ngailhah teitei ding kitina mitzvah chu bulhit ahi chu. Ale tun, Be'er Moshe mi Oserov kitipa in, Zohar lekhabu a kona houlimna anei intin, parasha chu, i parasha u hi galkona tipa chu, Yetzer Hara dou dinga nakona ahile, tia kipat bangbanga chu, Amalek achaina lama, i parasha u achaina lama jong, Amalek chun, Amalek jong hin Yetzer Hara avetsah ahi chu. Ban le Baal Haturim. Baal Haturim ipi ti sei em? Parashat Beshalach. Shemot bung 17, chang 14 na a chu. ויאמר השם אל משה, כתוב זאת זכרון בספר ושים באוזני יהושע. Amalek te toh gal a kibol ding chungchang thua chu, gal a eina bolkhom uva chu, Moshe Rabbeinu in hiche hi jih lhauvin ti chu. כתוב זאת. Hiche hi najih lhah diu ti chu. זכרון בספר ושים באוזני יהושע. Joshua bil a jihlut peh uvin ti chu. Zikaron a chu a spelling amasapen Zayin nalah ding, Besefer a chu Bet nalah ding, Vesim a chu Vav nalah ding, Beoznei a chu Bet nalah ahile ipi potdoh am, ipi abbreviation potdoh am tile Zivuv. Zivuv ti chu ipi ham, thousi. Thousi. Six remembers. Thil gup geldoh jing ding ho lah a chu Amalek in gal a eina bolkhum u geldoh jing uvin ti chu. Geldoh jing ding bou hilouvin, anoiya noimang ding ahi ti chu, leiset noiya hi. Van noiya hi amaho min kiti hi noimang got ding ahi ti chu. Amin u hilou amaho kiti hi nanoimang got ding ahi ti chu. Ale hiche lah a chu Zivuv. Amalek kiti hi na Yetzer Hara chu Zivuv tabang ahi ti chu. Zivuv toh tekah ahi ti chu. Baal HaTurim in Zivuv, thousi kiti chu na melma na Yetzer Hara toh tekah ahi ti chu. Tun jong Zivuv, thousi kiti chu beng in lang na kom la hung leng lele, vu, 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 vu ati chu. Beng in lang hile chun, hung ngam tapon te khat ve, na beh lha kha chu. Hung kit thei ve tan ti chu. Minute 5 jou leng kithoudoh ding, hung kithou thou ding ahi chu. Hitabanga chu, na Yetzer Hara jong itabangin beng lha got jongle chun, hung thou thou ding ahi ti chu. Chua chu Amalek jong Zivuv tabang ahi ti chu. Ale tun, i parasha u achaina lama Amalek chungchang thu kiseina a chu. Sim lhang katin. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים. Egypt gam a pat a nahung potdoh uva Amalek nabolna chu geldoh uvin ti chu. אשר קרך בדרך ויזנב בך כל הנחשלים אחריך ואתה עיף. ואתה עיף. Nachol ati chu. Egypt gam a kona nahung potdoh uva chu lamkah a Amalek ten ipi nalo em gel jing un. Nachol deh pet tah un, Pathen jong kicha louvin, nahin delkhum un, lhasam a japi nunga kijot mi jouse athat gam hel uve ti chu. Nachol deh pet tah un ti chu. עיף. עיף ti chu nachol deh pet tah u ti ahi a, i vetna chu nachol deh pet tah u chu, i vetna chu עיף ti chu. Ayin, Yud, Pei Sofit. Hiche עיף ti pa chu mihem te o in, i tahsa u lel teng le, i chol teng u le, ipi kiti am? I vet pau a chu עיף kiti chu. Be'er Moshe in, a Be'er Moshe in ipi ti sei am, Masechet, Gemara Masechet Berachot, Samech Alef na chu. יצר הרע דומה לזבוב, Ipi jeh a Yetzer Hara chu zvuv, thousi toh tekah ham itile, thousi kiti hin kichat anei lou, jachat ahet lou ahi ti chu. Abengin bengin lang ano in no jongle chun, 12 a chun ano ahile, 12 le minute 10 ahung kithou thou ding. 12 minute 10 a chu, minute 10 a chun adeldoh ahile, minute 30 joule hung kithou thou ding ahi chu. Aban le, Yetzer Hara, Yetzer Hara Rashei Tevot, Yetzer Hara abbreviation, Yetzer Hara min jouse hi, Yetzer Hara formula jouse, Amalek min a hin ajao soh kei e ti chu. Amalek spelling a hin um soh, akikoudoh thei soh kei e ti chu. Amalek chu ipi abbreviation ham tile, Yetzer Hara jouse abbreviation ahi ti chu. Amalek spelling chu Ayin, Mem, Lamed, Kuf. Ayin in ipi koudoh thei ham tile, mihem in itahsa alel teng le, Ayef itiu chu. Hebrew pao a. Ayef chu adih poi ti chu. Ayef kiti chu ipi tina ham iti ahile, mitzvah lang panga thacholna pa chu Ayef kiti chu. Tuchung parasha uva. Ve'ata ayef veyagea velo yireh Elohecha, Elohim. Pathen ginna inei lou, mitzvah lang panga thacholna inei teng le hin, thacholna mitzvah bol pei louna, bol ngapchat louna pa chu Ayef kiti chu. Physical thacholna chu ipi kiti ham iti ahile, physical thacholna lang pang chu Ya'ef kiti chu. Torah in physical a thacholna chu ipi ti asei ham, Ya'ef ti chu. Hoiya kimu ham, Isaiah bung 40, chang 29. Bung 40, chang 29 na a chu. Aman alhadahsa chu thahat apen, athabei a jong ahatsah cheh cheh jin ahi ti chu. Ya'ef ti chu, Ya'ef ti chu thachol tin ahi chu. Tahsa thachol pa chu Ya'ef kiti in tin, mitzvah bol ngap louna pa chu Ayef kiti chu. Amalek min spelling a abul patna Ayin. Ayin in akoudoh chu Ayef. Mitzvah bol ngapchat louna pa chu Ayef kiti chu. Abana chu Mem chu ipi ham. Mem chu ipi ham ti ahile, Mem a kona koudoh thei chu Mahar. Mahar ti chu jing le. Tshuva bol ding ahi, ahijongle, tuni phat kanei na hi, jing le kibol tante. Tun bol tang o. Yom Kippur kingah tante, ti chu. Jing. Jing hi jing jeng ding ahi ti chu. Jing ti pa chun jing ati ti jeng ding ahi ti chu. Ti chu Amalek min a kona kikoudoh ahi chu. Amalek min a Lamed chun ipi koudoh ham, lo yachol, kabol thei poi, ahi thei poi, lo tzarich, angai poi, ahi poi, lo tzarich ti chu ahi, angai poi tin ahi chu. Ipi o lo tzarich, hoiya kijih o. Hiche ho chu custom hi bou chu. Hitobang dan ho chu, hitia bol ding, hitia khut sil ding ho chu, netilat yadayim hitia bol ding ho chu, custom hi bou chu. Lo tzarich, angai poi, tha chu bol ngai poi ti chu. Ale Kuf chun ipi vetsah ham, kaseh li, kei a ding ahi e, kei a ding ahi poi. Hiche Haredi te a ding ahi bou e. Eimi te a ding ahi poi. Haredi te a ding ahi bou e. Hasidic te a ding ahi bou e, kiti ho. Hiche ho jouse chun ipi koudoh ham. Thachol, mitzvah bol ngap louna chun, Ayef kiti a. Tshuva bol ding iti ahile, jing le bol tang, jing le kibol tante, Yom Kippur ni le kibol tante, kum kit kingah tante, Mahar. Abana lo tzarich, lo yachol. Abana kaseh li, ahahsa e, kei a ding ahi poi. Hiche ho chun ipi koudoh ham tile Amalek akoudoh e ti chu. Ale tun. I topic uva lut u hitin. Masechet Bava Batra. Talmud Masechet Bava Batra a chu. Yetzer Hara kiti hi vantil ahi ti chu. Ama hin min tamtah anei intin, amin ho jouse chu anatoh dungjuia amin um ji, amin kiphupi ji ahi ti chu. Ale tun, ipi jeh a Yetzer Hara chu, vantil chu ipi jeh a Yetzer Hara thilphalou bolna dinga chu nathahat ham? Thilpha bol ding ahi tengle ipi jeh a tha nanei lou ham? Ipi jeh a nangapchat lou ham? Jan khangkim laitah a, Slichot sim ding ahi ahile, imut suh ahi chu. Jing le natoh ding ageldoh ahi chu. Jing le kanatohna a kalel ding ahi. Katho jou lou ding ahi, ti chu. Ahivanga jan khangkim laitah a World Cup vet ding ahi ahile, pasal jing le kitho nata. Na kitong nge hi diam ti kinei chu. Jan khangkim a kitho kinei chu. Thilse bol ding ahi ahile chun, kitho ahi chu. Thilpha bol ding, Slichot sim ding, jan khangkim a sim ding hile, lel ahi chu. Kilel ahi chu. Ajeh chu ipi ham, ipi jeh ham iti ahile, Yetzer Hara kiti chu koi hi o, vantil ahi chu. Vantil in ahung kithopi ahi chu. Bol tang kan kithopi ding ahi chu. Chea chu nathahat ahi chu. Ale tun, Chav Gimel, tuchung i parasha Chav Gimel. Chonset kiti jouse, itobang chonset bol jongle chun Pathen in nadalhah lou ding. Ahivanga chonset khat vang nabol ahile Pathen in nadalhah ding tai ti chu. Sabbath palkeh in lang, ipi chonset bol in lang, itobang in chonset le jongle chun Pathen in nadalhah lou ding. Ahinla, thil khat a vang nadalhah ding ahi ti chu. Thil khat vang nabol kalse vang chu nadalhah ding ahi ti chu. Chafetz Chaim in ipi ti asei em? Tuchung parasha u bung 23, chang 15 na a chu. Bible ana kivet leu chun. Ale hiche Chafetz Chaim in ipi asei em? Ipi chonsetna ibol ahile Pathen in eidalhah am iti le, ichanua lou tengle eidalhah ji ti chu. Chafetz Chaim lekhabu nanei uva hijongle, ana ve leu chun achaina lama chu letter khat kijih um intin, Sefer ahilou jongle, Sefer Leket Tov kiti lekhabu a jong um intin, Chafetz Chaim in ipi ti asei em? Al tashlicheni, Pathen neinodoh hih in, Slichot a isim u. Neinodoh hih uvin, neipaimang hih uvin. Pathen in ipi ti eidonbut uvam? Ken itia nangho kan paimang got uva, nangho jong in neipaimang u hilou ham, ti chu. Ken itia kan paimang kha lou, nangho jong nahi ve eipaimang a chu, ati e ti chu. Chafetz Chaim in. Shaarei Tshuva lekhabu, Shaarei Tshuva Halakha, Mem Dalet 44 na a chu. Mi khat chun amasanga amu ahile tongli. Tongli kalval a kikhin gamla cha chu taona man thei pan ahi ti chu. Akom la a kitha ahilou le nen um ahile taona man thei lou ahi chu. Pathen min aseidoh thei lou. Ale tun. Hiche a chu. Hitobanga chonsetna chu, itobang chonsetna nei jongle chun Pathen in nadalhah lou ding, Pathen in nahaisan lou ding, hinla channa chanua lou tengle. Achuti jeh a chu tuchung i parasha uva hi ipi kisei em, 23, chang 23 na a chu. Ajeh chu nahuhdoh ding le namelmate nakhut a pe dinga Pakai na Pathen nalah uva um ding ahi jeh in, nangah mun u thengsel a nakoi diu ahi. Pakai in thil nen le thet um amu a nakihei mangsan louna diuvin, ati chu. Hiche chun ipi asei ham, ervat davar ti chu. Velo yerecha becha, ervat davar. Eipao a chu ledoh lou pi chu. Ervat ti chu jon, ipi ham jamo. Na jamo, jamo ti ding ham, ipi ding ham. Na tahsa u adoh ahile ti chu. Veshav me'acharecha. Hitabang din, hitabang a chu na um teng le Pathen in na dalhah diu ahi ti chu. Veshav me'acharecha. Ti chu a introduction hin tin, tzniut a poimo dan, thengtho ding le chanua ding, tahsa mo da, dohsa sah lou ding a poimo dan. Ale tun, i parasha u, Chaf Bet, Chaf Gimel. Nungtoi kit u hitin, 22, 23 na chu. Pasal khat toh kitepsa, nungah theng khat midang khat in khosunga tukha hen luppi tale. Engagement numei khat, ki engage sa, midang toh kichen dia ki engage sa numei khat chu. כי יהיה נערה בתולה מאורסה לאיש ומצא האיש בעיר ושכב עמה. Ipi jeh a בעיר khel khel ati ham? Ipi jeh a gammang lah hilou? Ipi jeh a khosung khel khel ati o? Chukit jongle Hebrew a chun sim leu chun, כי יהיה נערה. נערה chu a spelling dihtah chu Nun Ain Resh Hei hi a. Hiche tu chung i parasha uva, ipi ti jeh ham, Hei jao louvin ajih e ti chu. Ahivanga chu alphabet a nasim ahile, נערה, נערה chu numei khangdong numei tina ahi chu. Khangdong nungah, nungah khangdong. Nun Ain Resh Hei jao lou a chu alphabet ho jao louvin sim le chun נער ahi chu. נער chu ipi ham? Pasal. Pasal khangdong. Gollhang khangdong tina ahi chu. Ipi jeh a numeinu chu khosunga amu a, pasal khat dang khat in khosunga amu ati khel khel ham? Khosung ati khel khel ham? Ipi jeh a gammang lah ati lou ham? Iti ahile, hichea kona jildoh thei chu, numei chu a in a pat a potdoh lou ding, tina ahi chu. Numei a in a pat a khangdong numei, a in a pat a hung potdoh kiti chu, tu chung parasha uva נערה ati spelling chu Hei jao lou a ajih chu ipi ham? Hei jao lou a chu alphabet beh a nasim teng le נער, pasal tina ahi chu. Pasal tabanga khosung lah dunga agavale ahile, pasal dangin umpi ding ma ahi chu. Baal HaTurim, ban le Sifri, ban le Khido. Amaho cheng thum in kibang chan a asei uvin tin, asei u kibang. Amahon ipi asei uvam ti ahile, thil thum, mun thum a, Torah sunga mun thum sunga, Rachov, khosunga vah le, pot le, chungchang thu kiseina. Insunga pat a potdoh. Ale tun. Hiche chungchang thu in seina ding uva chu, Chaf Gimel Dalet na chu. 23. Bung 23, chang 4 na. לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. Jole in sei diu hin tin, mun thum a mi khosunga pat a potdoh, in a pat a potdoh toh, hiche Moab toh Moavi te chu ipi kijopmatna um am? Baal HaTurim, Sifri, Khido in ipi ti asei uvam ti ahile, Parashat Tazria chu, Parashat Tazria chu ipi ti kisei am? Tun, khosunga potdoh chungchang thu a chun lut phot utin, chuteng le Moab toh Moavi chungchang hung lut utin, tichun kaimat leleu hitin. Parashat Tazria chu, numei chu, numei in nao anei jou teng le, chonset thilto dinga vapal ni ahin choi ding ahi ti chu. Korban Chatat. Ipi jeh a chonset thilto kiti ham? Ipi jeh a kipa thiltu an choi ding kiti lou a, ipi jeh a chonset thiltu an tu ding kiti ham, iti ahile. Hiche a kona jildoh thei chu, Shulchan Aruch in, Parashat Tzav a kona halakha an sem intin, al korban toda, kipa thilpeh, kipa thiltu. Mi khat chun miracle a hinkho hung kihuhdoh. Ahile, houin a Birkat Hagomel asei ding, tulai khang a chu. Nidang lai khan temple khang lai khang hile, korban toda. Pumgo thiltu, kipa pumgo thiltu atu ding ahi ti chu. Ale hiche chu, itobang bang ho chun, Birkat Hagomel asei ding ham. Twikhanglen hin galkai, ban le desert, neldigam hin galkai a hung hingdoh. Aban le jail a um a hung potdoh, ahilou ahile dammo, ni thum lupna a kijam. Thoudoh theilou a, ni thum lupna a kijam a, kona hung thoudoh, hung damdoh a. Amaho cheng chun, ahung damdoh teng ule, Birkat Hagomel, tulai khang a dinga Birkat Hagomel kisei intin, hiche chu korban toda khel a kibol ahi chu. Ale tun. Chachamim te in, miracle lah lah a, aloupi pen le anasa pen chu ipi ham iti ahile numei nao nei hi ahi ti chu. Hiche nes thupi pen ahi ti chu. Numei nao nei hi thil kidang pen, nes kidang pen, miracle kidang pen ahi ti chu. Hiche chu, hitobanga miracle kidang, twikhanglen hin galkai, neldigam hin galkai, ho sang sanga jong, ama hi miracle joh hilou ham. Hubanga thina dinga kona hung hingdoh nu chun, ipi ati ahile korban toda an choi lou dinga kisei ham. Ipi jeh a kipa thiltu an tu dinga kisei lou ham. Iti ahile, אין לאישה להסתובב לעיר ולספר בפני רבים. Numei in khosunga hung vahle a, khosunga hung potdoh a, a in hin kalsunga, a in hin kaldoh a, a in a pat a hung potdoh a, khopam a hung potdoh a, mipi tamtah maiya, hiti tia nao kanei a kahung damdoh jeh in, hiche korban toda hi kan tu e, tia hung sei ding chu phal lou ahi ti chu. Chusanga chu a in a kitun, kitou thim beh a, לשבת בבית, לקרוא תהילים. A in a kitou thim beh a, Tehillim akisim a, Pathen koma, He Pa, kakipah e, nei hindohsah jin, atile, hun set ahi ti chu. Hichea chun abana lut be leu hen. Rama, Ashkenazi te posek pa. Rama in ipi ti asei em. Mitzvah zman grama. Ashkenazi numei ho khun mitzvah zman grama ho jenga jong bracha asei u chu. Zman grama ti chu ipi tobang bang ham, sukkah a tou ding, lulav vei ding, ti ho hi zman grama ahi chu. Zman grama hintin ahivanga Ashkenazi hon sukkah a touna bracha asei u, eiho Sephardi te in kisei lou. Zman grama ho chu Sephardi numei in bracha kisei lou. Sukkah a tou chu zman grama ahi jeh a, lishev basukkah kisei lou, Sephardi ten. Ahivanga Rama in Ashkenazi te numei ho aseisah. Khatam Sofer in, numei khat chun example a, Chanukah thaomei, khosunga hi Chanukah thaomei det ngai dinga hung um chu, numei in hung det ngai dinga ahile, det da hen ati chu. Det ding dinmuna um kha ahile, khosunga hung potdoh sangin, bracha sei da hen lang, det da jing hen ti chu. Ale tun, hitobang ma a chu numei jong Birkat Levana, Kiddush Levana itiu khu. Hiche jong hi sei da hen ti chu. Ajeh chu ipi ham, Kiddush Levana toh Birkat Levana seina dinga chu, chu hi insunga, iluchunga thil um, inchunga van mu theilouna, ana um ahile, nasei thei lou ahi chu. Achuti ahile, hung potdoh teitei ngai ahi chu, numei chu. Hung potdoh sangin, Birkat Levana asei sangin, hung potdoh da hen lang, Birkat Levana jong sei da hen. Khatam Sofer. Tashlich jong, Rosh Hashanah ni a Tashlich jong chu, numei in Tashlich ahung bol a, kholai ahung potdoh a, mipi mu a ahung potdoh a, Tashlich ahung bol sangin, hung potdoh da hen, hung bol da hen, ati chu. A in a kium a, Beres akihon a, Beres chu, ei pao a, sink ham, ipi ham, tui pipe akihon a, a in a tui pipe chu ahon a, a tui pipe koma chu bracha kisei le hi jing e, ati chu. Hichen gei a chu Rabbi te Khatam Sofer in, numei hi khosunga hung potdoh ding ajah da ahi chu. A khosunga hung pot sangin bracha loupi tah sei ding jong chu sei da jing hen ati chu. Halakha loupi chu. Halakha hilou, halakha chungchang thu kasei lou chu. Hichen gei a chu ni un apoimo dan aseina chungchang thu kahin sei chu Khatam Sofer in. Tuchung parasha chu. Joi sei u, Nara te chu. Numei khangdong chu. Khosunga hung potdoh a, pasal dang khat amu a, aumpi luppi kha ahile ti chu. Hichen gei a khosunga hung potdoh chu huisi ham. Hichen gei a in an dalhah chu tzniut toh kisai lou ham. Tzniut apalkeh ham ti chu. Melamed ad kama nidresh isha lihiyot tzniuta. Hichen gei a numei chu achanu a ding poimo a loupi tinten ham. Ti chungchang thu sei u chu. Halakha hi loupi chu, tua kasei chu. Jui nom le jui ding, jui nom lou le jui lou ding. Thilpha hintin, tzniut chungchang thu hintin. Ale tun, Bisa. Saul lengpa in, Saul lengpa in, Goliath that dinga mi ahol intin, koitabang hiche Goliath that um ahile kachanu toh kichensah ding ati chu. Hichea chu David lengpa hung intin, ken kei gakun ing katin ken kathat inge ati chu. Goliath in, Saul lengpa in, Saul lengpa in, nangin ipi experience nanei a, ama that dinga nahung kigot ham ati le, ven, kapa kel kaching in, hiti ti hin, kapa kel ho chu lion, tiger, humpi, vompi, jat jat, hiche ho jousen ahung negu jiuvin, kathat ji ati chu. Ale hiche hi, hiche Goliath khu uicha tabang bep ahi bou e ati chu. Hichea chu ama hung kondoh a, David lengpa hung kondoh a, ipi a natha ding ham ati chu Goliath in, songchang nga a katha ding ahi ati chu. Ale Pathen koma tao intin David lengpa chu Pathen, lungset tah in, hiche Goliath hi katha theina dingin neigotpeh in, ati a, vantil, thih vantil hi Pathen in ahoupi e ati chu. Tunia hi David lengpa in songa hi athih anse ding ahin, Goliath chu helmet ahi chu, helmet kibu ahi chu. Mit kah bou doh tabang ahi chu. Helmet akibu hintin hiche helmet chu thih ahi chu. Thih vantil koma hi Pathen in, thih vantil koma hi, nathih chu patchou nasusah a, David lengpan song anse ding khu napaisah ahile. Tunia pat na thih a Brit Mila kibol ding ahi ati chu. Hi tuni chan geiya chu, hichan geiya chu, David te khang chan geiya chu, songa Brit Mila kibol ahi chu. Chuphat na chu hiche vantil pa jong chu thanom behseh intin, David lengpan song anse chun thih chu anemsah e ati chu. Ale hichea chu David lengpa in Goliath antha, Goliath antha jou phat chun Saul lengpa in Abner koma hin adong e ati chu. Koi ham hiche pa hi ati e ati chu. Ipi tile tua chu nahet lou hita ati chu Saul in. David lengpa chu nachapa, achapa Jonathan toh kivop jing jeng a, table khat na ana neh khom jing jeng u chu la. Saul lengpa adammo teng, alhamon lou teng jongle David lengpan tumging thei guitar agapehpeh a, la agasahpeh ji chu la. Ahet mama chu la, ipi tile tua chu Goliath atha phat na chu ama hi koi ham tia ipi jeh a Abner chu adoh ham ati chu. Malbim. Malbim in ipi ti asei em tile, David hiche pettah chun Goliath atha jou jou chun, amel akikhel e ati chu. Hiche jeh a chu adoh ahi jong ati chu Malbim in. Ale tun. Masechet Yevamot Ayin Vav na chu. Daf Ayin Vav. Achom lam lam in sei u hitin. David lengpa in Goliath atha jou a chu, David chu Saul tupa hung hi ding dol ahitai chu. Chuphat na chu Saul in jong adong e ti chu, Abner koma chu. Ama hi koi ham ati chu ipi aseina ham iti ahile, Masechet Yevamot in, ama hi koi ham ati hilouvin, ama hi koi sun le pah ham, koi a kon ham, Zerach a kon ham, ahiloule Perez a kon ham ti chu. Yehuda in amounu Tamar aumpi ahile, cha ni pengkop anei chu na. Hiche cha ni pengkop lah khat Zerach hi a, khat Perez ahi chu. Zerach chu leng chang thei lou ding dol. Perez a kona David lengpa hung peng ding dol ahi chu. Lengkhang gui hung kipatna chu Perez a kon ahi chu. Zerach a kon hilou hin tin. Chujeh a chu Saul lengpa in ama hi koi a pen kon ham, Zerach a kon ham, ahiloule Perez a kon ham ti adoh ahi ti chu. Hiche kah lah a chu Doeg Adomi, ha Adomi ati chu. Masechet Yevamot Ayin Vav na chu. Doeg ha Adomi kiti pa hi hung in tin, nangni kinel kah, nangni in, ama hi Zerach a kon ham, Perez a kon ham ti nakhol khol kah hon ahi. Hoitah a nakhol chil hon lou ahile ama hi Israel gam, Israel nampi sunga hung lut thei ding dol hinam, dol lou ham, ti kholchil masa hon in hung tipeh chu. Saul lengpan ipi jeh a o ti chu. Ipi ti dan a o ti chu. Ven ama hi Moab mi sun le pah ahi ti chu. Moab te tupa ahi ti chu, David lengpa hi. Hichea chu Abner jong kache in tin, Saul lengpan Abner koma gakholchil in ti chu. Tua Doeg ha Adomi kiti pan asei chu, gakholchil in ti chu. Ama jong kache in tin, Abner jong kache in tin, Samuel themgao koma gache a, Samuel themgao gadoh ahile, hung kinungle in tin, Saul lengpa koma hi, ahipoi, Moab, Torah a kisei chu, Moab te aseina ahin, Moabite te asei poi ti chu. Moab, Moavi, lo Moabit. Moavi ti chu apasal teu tina ahi a. Lo Moabit, Moabit ti chu numei te. Hung lut, kaponbuh a hung lut lou ding kati chu, Moavi, apasal teu kati ahin, anumei teu katina ahipoi, ati chu. Ammoni, lo Ammonit. Ammon mite, Ammon pasal te kati ahin, hung lut lou dinga, anumei teu kati poi ti chu. Chujeh a chu kosher ahi ti chu, David lengpa chu. Ahithei e ti chu. Israel nam sunga hung lut thei ahi nai ti chu. Chua chu hung kiche ta. Ale tun, David lengpa chungchang thu hung kipatna a le lut kit leu hen. Bereshit lekhabu a chu, Parashat Lech Lecha, Abraham in Israel gam ahin jot dinga chu, ahung ahile agal a ahin kihettup ta. Avon ho ahin kipu a, sakol kangtolai a hung toudoh ta. Abraham hin student tamtah anei ahitai ti chu. Student tamtah ho chun Arab pau Abraham toh hung kilhon ding hi mi jouse nom ahi ti chu. Ahivang mi jouse hung theilou. Hilai a chun ahivangin Lot ahin kipui e ti chu. A student ho khat chan kipui lou, Lot vang chan kipui e ti chu. Ale Lot chu Pathen in hin kipui nung ati dih lou, hin kipui hih nung ati lou, ahivang Abraham in jong Pathen jong dong sese lou, Lot chan kipui jing e ti chu. Ale chujou a chu hung uvin tin, Abraham toh Lot chu khonunga ahung kikhen jou nung hon ahi, mun dang dang a hung cheng hon ta, khat Sodom, khat Israel a hung cheng. Hiche lah a chu Lot hi hung kiman ahi ta chu. Lot ahung kimatna chu, athusim chu hetsa soh kei diu hintin. Lot ahung kimatna hi, Ok lengpa in ahung seipeh ati chu Abraham koma. Natupa, nachapa, Lot chu akiman tai. Ahung tipeh, chua chu Abraham jong chu gache intin. Hiche hi maklo kit um intin Abraham chu mi 318 toh che ham, ahilouleh Gomorrah toh che ham ti chu, numerical value toh che ham ti chu. Ajeh chu Eliezer chu gematria na khon ahile 318 hi chu. Ale, hiti chu, a 318, a gematria, Eliezer seh seh toh che ham ahilouleh, gematria toh che ham ti chu. Mi 318 tahtah toh che ham ahilouleh, Eliezer seh seh toh che ham. Maklo kit um ahi chu. Na cha jong lut dau hitin. Ale, Abraham chun ipi ati ahile, hiche Lot huhdohna dinga chu gal agasat ham ti chu. Ichan gei lomlom a Lot chu loupi hi a, Lot dinga hi ahinkho phal ngam a Abraham kipedoh ham ti chu. Hichea chu Gemara Masechet Yevamot Ayin Zayin na a chu. Ipi ti kisei em, מצאתי דוד עבדי בשמן קודשי מסחתי ti chu. Masek, kamasek ding lenggam a, kamasek ding chu David. David chu kamasek dingin kakimu e ti chu. Thao kanusa ahitai ti chu. Eifo, hoiya kimu o, hoiya um o David lengpa chu Sodom a um e ti chu. Lot, Pathen in Lot koma, Sodom le Gomorrah kihal vama chu Lot koma hi Pathen in, קח את שני בנותיך את הנמצאות. Nacha numei teni, nacha numei teni, aum teni chu kipuiyin lang ati chu. Jamdoh in, potdoh tan ti chu. שני בנותיך הנמצאות, aum teni numei, aum teni chu kipuidoh in lang chin. Aum lou chu bai tin pui ding la. Aum chu pui ding hesa chu la. Aum chu pui ding hesa hin tin, aum teni chu ti da jing tang o. Nachanu teni chu kipui in lang ti tang o. Pida הנמצאות thucheng chu pansa khel khel kit ham. Ipi jeh ham iti ahile Harav Tuvia in, נמצאות a kona chu מציאות thucheng potdoh thei ahi ti chu. מציאות chu ipi tin ham, producer. Ahung potdoh ding tin ahi chu. Ipi ipi hung potdoh ding o, koi koi hung potdoh ding o. Ale tun, abul lama. Abraham in ipi ati le, Lech Lecha a chu, Israel gam anjot dinga chu, Lot chu Pathen koma kapui ding ham, kakipui thei ding ham, kakipui thei lou ding ham ti. Adoh sese lou ahi chu, ipi jeh a adoh lou ham. Iti ahile Abraham in ahe ti chu. Lot a kona hi Ammon toh Moab hung pot ding ahe ahi chu. Ammon toh Moab mi hung potdoh ding, Ammon a kona Naamah. Naamah, Solomon jite khat. Naamah hung potdoh ding. Naamah a kona Shlomo toh Naamah kicheng hon a. Hiche a kona chun Rehoboam. Rehoboam hung pot hung peng a. Aban le Moab te a kona Ruth hung pengdoh a. Hiche teni hung pot ding chu amu ahi ti chu Abraham in. Chujeh a chu Pathen koma hi Lot kakipui thei ding ham, kakipui thei lou ding ham ti dong sese lou a, Lot chu agari a kipuh pai ahi ti chu. Ale tun, Parashat Vayera, Parashat Vayera a chu Abraham in achep tan, ani thum lhin ni a chu Pathen in nisa asatsah e ti chu na. Hiche nisa asatsah jeh chun mihem khatcha akimudoh pon, mihem khatcha in polama um, polama potdoh thei pouve ti chu. Ale polama hung potdoh thei chu koi ham, vantil bou hung potdoh thei tin ahi chu. Vantil thum hung uvin tin, Abraham koma chu vantil khat chun, Sarah imeinu, Sarah koma anao nei ding chungchang thu sei dinga hung. Khat chu hile Abraham sudam dinga hung. Khat chu hile Sodom halvam dinga hung hiuve chu. Vantil thum. Toh ding jat jat nei a hung. Toh ding khat chet nei a hung. Mikhael vantil chu Sarah Imeinu koma thusei dinga hung. Raphael vantil chu Abraham damsah dinga hung. Gabriel vantil chu Sodom le Gomorrah suse dinga hung. Alecha chu Lot a kona Ammon toh Moab, Naamah toh Ruth, David lengpa hung potdohna ding. Lot a kona hung potdoh diu hintin. Ale chuti ahile, Sodom le Gomorrah chu nasuhset ta ahile, Lot jong huhdoh ngai chu la. Lot huhdoh ngai ahi ahile, vantil khat in tafkid ni, duty ni, thil ni abol kop theilou. Gabriel chun Sodom le Gomorrah suse ding hi a, Sodom le Gomorrah suhset ding toh Lot huhdoh ding chu abol kop theilou ding ahi chu, abol kop theilou ahi chu, vantil te chu asur ahi chu, vantil te dinga chu hitheilou ahi chu, thil ni bol kop ding kiti chu. Achuti ahile, bol ding li um chu la. Sarah koma thusei ding, Abraham sudam ding, Sodom le Gomorrah suse ding, Lot huhdoh ding, li ahi ngai chu la, li hi chu la. Ale vantil thum bou hiu chu la. Vantil thum in, vantil thum bol ding li. Hetsau chu la. Vantil khat in thil ni abol kop thei poi ti chu. Ale tun Rashi a ve leu hen. Rashi in ipi ti asei em? Abraham sudam a hung Raphael vantil chu mi sudam, mi huhdoh vantil ahi jeh a chu, ama chu nungche kit na Lot aga huhdoh ahi ti chun. Ajeh chu mi huhdoh ahi jeh a chu. A tafkid chu mi huhdoh mong mong ahi jeh a chu, tafkid khat ahi chu. Natoh khat tong tabang ahi ti chu. Huhdoh gelgel ahi jeh a chu. Hinla, Gemara Masechet Bava Metzia in, ahipoi. Rashi in asei chu, ahipoi ti chu. Mikhael vantil, Sarah koma thusei dinga hung pa chu, ama mama chu Sodom a che a Lot aga huhdoh ahi ti chu Mikhael vantil chun. Ale, enjoy sei u. Vantil khat in thil ni abol thei poi kiti chu la. Nikhat sungin thil ni abol thei poi kiti chu la. Ale ipi ati le Mikhael chun Sarah koma thusei dinga ahung a, Lot jong aga huhdoh thei kit na ham? Iti ahile, Chidushei Harim lekhabu in, aban le Emunah Titecha in jong asei. Ma kashur. Ipi akijopmatna um am? Sarah koma thu hung sei ding toh Lot huhdoh ding chungchang thu a chu. Ipi akijopmatna um am iti le, Mikhael vantil kiti chu Sha'ar Israel te chu, Israel te vantil ahi ti chu. Mikhael vantil hi Israel te vantil hintin, achuti jeh a chu Israel te vantil ahi tabang ahi jeh a chu Lot huhdoh dinga che paipai ahi ti chu. Lot chu Israel hi nailou chu la, Israel toh kijopmatna umlou chu la, Lot chu. Hijongle, ama sun le pa a kona Israel te leng ding Mashiach hung pena ding hi a chu huhdoh ngai chu, Mikhael in jong. Chidushei Harim in, ipi ati ahile Mikhael chun Sarah koma thusei ding bou a hung ham? Ipi jeh a Abraham koma sei dinga hung lou ham? Abraham koma chu sei hu hilou dan ham, sei thei lou dan ham? Sarah kom khelkhel ngai ham? Ipi jeh a Sarah koma sei ding khelkhel a hung ham ti chu. Sforno. Sforno in ipi ti asei em? Abraham in, ajeh chu ipi ham, ipi jeh a Abraham koma sei ding hung lou ham tile, Abraham in ahetsa ahitai ti chu. Hoiya ahet nom, Ben HaBetarim a chu. Pathen toh ana kitepna hon a chu. Nasun napa te ho chu, Egypt gam a hetlouna gam a hung suhchang diu ti chu. Nasun napa te ho ati ta hile chun, cha anei ding chu hetsa ahi chu Abraham in. Ale, ipi jeh a Sarah aseipeh lou ham? Ipi jeh a Abraham Sarah aseipeh lou ham ti chu. Hiche Ben HaBetarim Pathen toh Abraham kitepna hon a chu. Nasun nachilhah te ho chu hetlounau gam a hung suhchang diu ti aseipeh chu. Ipi jeh a Abraham in Sarah aseipeh lou ham? Ajeh chu ipi ham ti ahile, Hashem in, Pathen in Sarah Imeinu naseipeh ding ahi, tin eiseipeh khapoi ti chu. Sarah Imeinu naseipeh lou ding ahi ti chu. Ipi jeh a o? Ipi jeh a seipeh lou ding ti ham ti chu. Ajeh chu Pathen in khonung teng le Mikhael vantil ahin sol a, Sarah Imeinu koma thusei sa, Sarah Imeinu koma thusei dinga vantil ahin sol nom jeh ahi ti chu. מה זה קשור? Pathen in Abraham koma, nasun napa te ho, nasun napa te chungchang thu sei, cha nei ding chungchang thu tin hijing ahi chu. Aseipeh petna chu Sarah naseipeh lou ding ahi ati. Ipi jeh ham iti ahile, khonung teng le Pathen in vantil Sarah koma ahin sol a, Sarah koma cha nanei ding ahitai, tia hung phonsah ding adei jeh a, Abraham koma naseipeh lou ding ahi, ana ti ahi chu. Bein Habetarim a chu. Hichea chu Chidushei Harim in ipi ti continue am, ipi ti aseibe am tile, Chidushei Harim aseibe na chu, vantil in Pathen koma adoh ahi chu. Ipi ati ahile ken Lot chu kahuhdoh ding ham ti chu. Lot chu ipi jeh a kahuhdoh ding ati chu. Hashem in, khonung teng le ama a kona Leng David hung potdoh ding, Messiah hung potdoh na ding ahi jeh a, nahuhdoh ding ahi ati chu. Ahile vantil in adonbut kit in tin, ahile ahipoi Pakai, Pathen. Khonung teng le, Torah nanpeh teng le, Parashat Ki Tetzeh a, jing Parashat. Parashat Ki Tetzeh teng le, לא יבוא עמוני ומואבי. Ammon mite toh Moab mite chu naponbuh a nalut, kaponbuh a lut thei lou diu nati ding, nanti ding hilou ham. Parashat Ki Tetzeh teng le, ana ti ahi chu. Ajeh chu Lot a kona Moab toh Ammon hung potdoh ding. Ahile, khonung teng le Parashat Ki Tetzeh a, tua isei u chu vantil in Abraham te khanga ana sei chu. Abraham te khanga chu Torah ana kipe nailou ahi chu. Torah nanpeh teng le Torah, na Torah sunga chu najih ding hilou ham. Ammon toh Moab mite chu naponbuh a lut thei lou diu tia najih ding, nansei ding hilou ham ti chu. Hinla Pathen adonbut kit in tin, Samuel themgao in ipi ti thu ahin tan ding ham iti ahile, Ammoni le Ammonit, apasal ho kiseina hin, anumei ho kiseina ahipoi, tia ahin tan ding ahi ati chu. Ipi ati le ama hitia chu thu atan thei ham iti ahile, thil kiti hi alhangpi a, pasal a, pasal hi masapen, amasa a kila ji ahi ati chu. Masa a chu teitei ji ahi ati chu. Ima jouse a pasal kimasat sai chu. Aphung jong pasal, aphung jong pasal a kila ji ahi chu. Hiche a kona chu Samuel themgao in thu ahin tan ding ahi ati chu. Pasal a kona phung kisem ahi tobanga chu Ammon mite ati pa chu apasal teu hung lut thei lou ding inte, anumei te hung lut thei diu ti chu halakha posek ahin bol ding ahi ati chu. Acha chu vantil in, אז מי אמר אין דרכו לאישה? Numei a konin akisim poi. Numei chu amasa in akimasatsah angai poi. Numei kiti chu akimasatsah angai poi ti chu koin asei ham, ahin ti kit ta chu vantil in. Hoiya kihe ham? Ahile Pathen in jong vantil koma chu, Abraham koma gachen ati chu. Abraham koma gachen lang, najinu Sarah koma chun, cha anei ding ahitai, nao avop ding ahitai ti kahung seipeh nom e tin gasei le chun, hetan nate ati chu. Hichea chu vantil jong hung intin, Mikhael vantil jong Abraham koma, hoiche ham najinu Sarah le eimo ati chu. הנה באוהל, Abraham in, הנה באוהל, ponbuh sunga aume ati chu. Vantil in jong, hin koudoh in, thu kaseipeh nom e. Abraham in jong, kajinu chu, numei kiti kajinu chu, ohel a pat a pot lou ding ahi, ponbuh akhokhel lou ding ahi ti chu. Nasei nom nom chu kei koma seiyin, ken seipeh son nange ti chu. Hichea chun, Sarai meinu chu ponbuh a pat hung pot mong mong poi ti chu. Chua chu Abraham in jong vantil koma chu, nasei nom nom chu seiyin, kei koma dalhan ken sei son nange. Hichea kona jildoh thei lou, Isha lo yatsa mi'ohel, lo yatsa likrat gever. Pathen, pasal lamdot dinga numei kondoh lou ding ahi ti chu. Potdoh lou ding ahi ti chu. Aponbuh dalha a potdoh lou ding. Ale hichea kona chu ipi ham ijildoh nom u chu. Sarai meinu chu vantil Mikhael chu Sarah koma thusei dinga hung hi a. Tun Sarai meinu chu hung potdoh tahen lang, aponbuh a kon chu hung potdoh tahen lang hile, vantil in jong Sarah koma thusei dinga hung hi jeh a chu Sarah koma chu thu asei ding ahi ti chu. Khonung tengle cha hiti ti nanei ding ahi, ti jong seipeh ding ta chu. Achuti ahile, atafkid hung kichai ta tin ahi chu. Athilbol ding dol hung kichai ding, abol chai le, vana kinungle ding tai ti chu. Vana kinungle ding, Lot agahuhdoh talou ding ahi chu. Ajeh chu, vantil in thil ni abol kop thei poi tiu chu. Achuti jeh a, Sarai meinu chu ohel a pat a ahung potdoh lou jeh a chu, vantil Mikhael chu Lot huhdoh dinga che thei ahi ti chu. Athusei ding chu Abraham koma sei ding hilouvin, Sarah koma sei dinga hung hi a, aseina ding nu koma hung sei talou ahi jeh a chu, atafkid khat abol talou ahi jeh a chu, tafkid banpa Lot huhdoh ding na langa chu che thei ahi ti chu. Ajeh ipi jeh ham, Sarai meinu in ponbuh a pat a hung potdoh lou jeh a. Vantil jeng jong kimupina dinga numei chu ponbuh dalha hung pot lou ahi ti chu. Vantil hi jeng jongle kimupina dinga aponbuh ahin dalhah lou jeh a Lot agahuhdoh thei lou. David lengpa chu hoiya pat a ipi jeh a, ipi ati le David lengpa hung pengdoh thei ham? Ipi ati le Mashiach ben David, David lengpa hi hung pengdoh thei lou ham iti le Sarah in aponbuh adalhah lou jeh. Sarah aponbuh a pat a hung potdoh lou jeh a David lengpa hung pengdoh lou thei. Sarai meinu in aponbuh adalhah lou jeh a, Mikhael vantil in Sarah koma thusei ding asei thei talou jeh a, Lot huhdoh ding joh agache a, Lot ahuhdoh jeh a, David lengpa hung pengdoh thei lou ahi chu. Bible chang khat kit na chu. Numei khat in a pat a apotdoh chungchang thu. Parashat Vayishlach a chu Yaakov chanu Dinah. Vatetse Dinah bat Leah. Leah chanu Dinah chu a in a pat in apotdoh e ti chu. In a pat a apotdoh a khosunga gavah lele. Ibn Ezra in ipi ti asei ham. Yatsa la'ir. Ibn Ezra in asei ahile, amaho hin ponbuh thah ahin kitun u ahi jeh a chu, aponbuh kom lah u chu, aponbuh kimvel lah chu, itobang ham ti agave le e, ti chu. Hinla, Rashbam in ipi ti asei ham. Rashbam in asei ahile, Yaakov in aponbuh chu khopam a atun ahi, ti chu. Khopam a atun hi a, khopam a atun hi a, khopam a atun hin tin, Dinah hung potdoh in, Dinah chu hung potdoh in, khosunga agavah lut e, ti chu. Khosunga agavah lut, hung kinungle, ponbuh uva um den ta. Hiche khatvei apot chu, hiche kalkal chu apotdoh kha kit tapoi ti chu, Dinah chu. Hinla khatvei agapotdoh meimei jeh a, khosunga agapotdoh meimei jeh chun, Shechem ben Hamor in ana mudoh tai ti chu. Khatvei agapotdoh meimei a chu, Shechem in ana mu ahi ta chu. Hiche phat a chu Shechem in jong planning abol ahi ta chu, planning abol in tin, Numei tamtah hi atep intin, khong kheng them loi, khong beng them loi, guitar peh them loi, lasa them loi hi, numei ngen ngen pasal jaolou helin, Dina te in kom lah chun, band party gabolsah e ti chu. Agabolsah chu, Dina in jong window a pat a avet na ahile, numei ngen ngen ahi phat chun ahung potdoh e ti chu. Ahung potdoh phat chun, Shechem in jong akiman in, akichenpi tai ti chu. Hichea chu, kichenpi a chan nei hon a, ama kona osan ahung peng a. Chujou a chu, Simon toh Levi lunghang behseh hon intin, Shechem chu gabulu hon a, gabulu hon jou phat na chu, anaonu hon Dina chu ahin kinungpui got hon a le Dina hi anom poi ti chu, ahung nom poi ti chu. Ipi jeh a hung nom lou ham iti ahile, Dina in ipi asei em? Kei Shechem toh kicheng kahi tan, koi dang in eikichenpi nom ding ham? Hijeh chun hung ponge ati chu. Chuphat na chu Simon in, Masechet Sanhedrin, Gemara Masechet Sanhedrin in Rabbi, Sanhedrin a Rabbi Akiva in asei. Simon chun ipi asei em, Dina koma chu hungin ken kakichenpi ding nahi ati chu. Thil kidang tah khat. Hungin ken kakichenpi ding nahi ati chu. Ipi ati ahile Dina toh Simon chu kichen thei lou hon ham? Itobanga sopi kicheng a kona chu ipi hung potdoh am? Parashat Vayigash a Saul ben Aknanit kiti pa chu. Saul ben Aknanit kiti pa chu Dina toh Simon a kona hung peng ahi ati chu. Rashi in, ipi ham? Saul ben Aknanit. Aknanit kiti chu Canaan mite tin ahi chu. Saul ben Aknanit, Aknanit chate, Canaan chapa tin ahi chu. Dina chu Canaan mi ahi o. Simon chu Canaan mi ahi o, hilou pi a. Ahile ipi jeh a Saul ben Aknanit kiti ham? Ajeh chu ipi ham tile Saul chu ben shel Dina, shehu neshuya leknanit. Dina, Saul chu Dina chanu, Dina chapa, Dina Canaan mite toh ana kicheng nu chapa, tina ahi chu. Ipi chu hijing jongle, Maze Aksaf, Maze Aksaf kashur leknanit. Tua ajeh ipi a Canaan mite toh kisai, akijop matna um ta o. Ipi jeh a nungsang thu kisei o. Ahilou ahile tulai khang banga Haokip, Tingnem, Touthang kiti ho tabang chu hidem le. Lhungdim, Tingnem, Manlun kiti ho tabang. Ajinei masanga chu Lhungdim ana hi. Manlun te toh hung kicheng. Chuche chu painom lou. Hijeh chun Lhungdim, Tingnem, Manlun. Chutabang thima chu aphu ngam ham? Ahile tun ipi hi, ipi pi chu hijongle, akijop matna um talou chu la, Canaan mi hilou pi a, Simon toh Dina cha hita chu la. A Dina in aji masa chungchang thu chu, a Dina in Canaan mite toh ana kicheng ngei le, tua chu Simon toh kicheng ta chu la. Ipi akijop matna um ta o? Kisaina um talou e chu, ipi jeh a Aknanit kiti teitei ham ti chu. Ahile tun, ajeh chu ipi ham, ipi jeh a Aknanit kiti teitei ham iti ahile, Simon toh Levi in Shechem aga bulu uva, anaonu Dina ahin puidoh got ding, ahin puidoh got uva chu Dina hi anom poi ti chu. Hiche Canaan mite a kona ahung potdoh nom lou jeh a chu Saul ben Aknanit kiti lou ahi ti chu. Masechet Sanhedrin, Saul ben Aknanit hu Zimri ben Salu. Saul ben Aknani kitipa hi Zimri ben Salu chu, a chu hung pengkon ahi ti chu. Veleu chun tun. Hicheho jouse chu, Yetziat Dina Mihabait. Zimri kitipa hin, Cosbi bat Zur. Cosbi akichempi dinga chu Cosbi hi apui inte Mose masanga hichenu kin kakichempi thei ding ham. Kakichempi theilou ding ahile nang chu kon permit napeh a Zipporah nakichempi ham. Gati ahi chu. Hijeh chun kichempi a, hetsau chu la thusim chu Zimri te thusim chu. Hiche a chu Dina in in adalhah, in a pat a potdoh a khosunga agavale jeh a, koi hung peng lou am? Saul ben Aknanit. Hiche a kona khanggui hung che a, Zimri te hung potdoh ahi chu. Zimri chu koi phung hi, Simon phung hi chu. Dina in a pat a potdoh jeh a, mi 24,000 thi lou. 24,000 thi lou ahi chu. Dina in in adalhah a, khosunga agavale jeh a, 24,000 mi thi lou. Zimri te chungchang thu a chu. Sarah Imeinu in ponbuh adalhah lou jeh a, Mashiach leng ding pa in puilut peh u. Achuti jeh a, eiho Juda te dinga chu, hiche hi i foundation u hin tin, Tzniut kiti chu. Chanu a ding apoimo dan chu. Injo langa Bible chang isei jouse u chu. Hiche jouse chu kijop man ahi chu. Veleu chun. Bung 22. Chang 23 na chu, Ki he na'ara betula. Mi khat engage numei khangdong khat ki engage khat chu, pasal dang khosunga gavadoh a, pija khosung kiti ham, pija gammang lah kiti lou ham, na. In khat numei in, numei chapang, khangdong chapang, numei chapang, ahilouleh numei popo in, in ahin dalhah a, khosunga hung vale a chu. Ipi kisei ham hiche changa chu. Na'ara, na'ara spelling tahtah chu nun ain resh hei chu la. Ahivanga tua i Torah sung uva hi na'ara pen chu, na'ara kiseina a chu, numei khangdong atina a chu, hei jaolou a asei chu. Hei jaolou a hung kisei chu, a vowel bei in hin sim le chun, na'ar hung hi thei chu. Na'ar tia koudoh thei, na sim thei chu. Hei hung jaolou tin le na'ar tia kikou teitei chu, kisim teitei chu. Tua chu a vowel um jeh a bou chu na'ara kiti chu. Resh noiya kametz a um jeh a chu. Hiche chu ipi ham iti ahile, numei chu kholai a hung potdoh chu pasal tabanga hung vahdoh tina ahi ti chu. Pasal tabanga numei hung vahdoh kiti chu Torah in tuchung pat a chu aphal lou ahi chu. Chukit jongle pasal in tuchung pat a chu ahi, numei in pasal von a kivon lou ding, pasal jong numei von a kivon lou ding, ati chu. Ale tun, Sfat HaEmet, Sfat Emet lekhabu a chu. Lehachilcha velatet oivecha. Bung 23, chang 15 na a chu. Ki Hashem Elohecha mithalech bekerev mechanecha. Ajeh chu Pathen chu naponbuh kimvel uva vahle ahi. Lehachilcha velatet meoivecha, namelmateu a kona nahuhdoh diu. Vehaya mechanecha kadosh. Ajeh chu namachaneu chu mun thengtho hiding ahi ti chu. Velo yireh becha ervat davar vesa meacharecha. Chanu a tah na um diu. Kivon dan tup, kitup lou a kivon lou diu, chuti lou ahile Pathen in dalhah diu ahi ti chu. Bul lama isei Chafetz Chaim isei banga chu, chonsetna jouse Pathen in eidalhah lou u, ipi tabang thilse in bol teng le i dalhah uvam, i chana lou teng le i dalhah jiu ahi ti chu. Hiche bung le chang kiseina, bung 23 chang 15 na a chu, a Ivrit na chun sim leu chun, להצילך ולתת אויביך. Hiche a kona chu, a first letter jouse hin ipi a koudoh am iti ahile, Elul a koudoh kit ahi chu. Chaina lama pat a hin sim le chun. Ale tun. Elul. Elul toh, Rosh Hashanah toh, tuchung i parasha kipi, ipi a kijopmatna um kit hitam ti chu. Harav Haran kitipa in, Masechet Rosh Hashanah a chu, ipi ti asei em tile, כל העולם דנים בראש השנה. Rosh Hashanah teng le hin, leiset pumpi, ima jouse hi thu kitan ahi ti chu. Ima jouse thu kitan, ipi jeh a thu kitan ham. Mi masapa pen nikho hi jeh a. Adam HaRishon pen nikho hi jeh a. Ahivanga Adam HaRishon chu Pathen in asem jou jou chun, chomkhat jouvin a imu e ti chu. Achuti jeh a Rosh Hashanah ni teng le, Rosh Hashanah ni teng le imut phal lou itiu chu na. Nahet khah u chu na le. Talmud Yerushalmi toh Mishnah Berurah in jong asei chu. Rosh Hashanah ni a koi tabang a imu a chu, avang jong imu ding ahi, avang in jong a imutsan ding ahi, kiti chu. Achuti jeh a eihon lion, humpi chu jingkah lang le sa neh a, na atoh a, sun kim jou teng le a imu ji, a imu ji, iti bang uva chu, Rosh Hashanah teng le sun kim jou le kimu ji ahi chu. A imu loi um ahi chu. Talmud Yerushalmi in ipi ti asei em. Koi tabang Rosh Hashanah ni a imu a chu, avang in a imutsan ding ahi ti chu. Chuti ahile Rosh Hashanah ni a nui nui jing pa chu la. Avang a nui dem. Kipah pah jing pa chu avang kipah dem. Rosh Hashanah ni a jahcha pa chu avang a jahcha dem. Jahcha di chu na. I nui nui jing a le i vang nui di chu na. Ipi jeh a Rosh Hashanah ni a koi tabang nui a chu avang jong nui ding ahi. Rosh Hashanah ni a kipah a chu avang jong kipah ding ahi ti ho sei lou a ipi jeh a imut chungchang thu bou asei ham. Ipi dia adang asei lou ham. Koi tabang a imu Rosh Hashanah ni a imu um ahile avang in a imutsan ding ahi kiti ham. Ipi jeh a adang kisei lou a imut chungchang thu bou asei ham. Iti ahile. Bereshit Rabbah. Bereshit Rabbah in ipi ti asei em. Adam HaRishon chu Pathen in asem jou chomkhat jou a a imut chu. A imu in ahile, anumeinu vang chu Iranit. Ahah calculate ti chu. Numeinu chu ahah calculate ahile, pasalpa imut kah chun, numeinu ahah in, numeinu ahah jeh chun, pasalpa imut jeh chun, gul ahung in, numeinu chu ahung lhem e ti chu. Ahung puidoh e ti chu. Ahung puidoh in, hiche thing hi, thing neh phal lou koma chu pui in, ipi jeh a hiche thing hi naneh hon lou ham. Aga ti a, ati ahile gul in jong, ati ahile numeinu in, Pathen in naneh phal lou ati jeh a kaneh hon lou ahi ti chu. Ipi jeh a neh phal lou ti o, ipi jeh a asei o, ti le. Hiche hi naneh ni ni hon le nathi hon ding ahi ati. Hiche chu gul in jong Chava chu thing toh chun asot be ahile, naneh ni ni hon le hilou in. Hiche thing hi naneh bouseh hon hilou, toh natoh kha hon lou ding. Natoh kha hon ni ni le nathi hon ding ahi ti chu. Ale gul in jong Chava chu thing toh chun asot be chu. Sot be le thi talou chu. Vetang, heta Pathen in ajou jou asei chu. Pathen in hiche thing hi naneh hon ahile Pathen tabanga chihna nanei hon ding adeilou jeh a, ama banga nachih hon ding adeilou jeh a, neh hon hih in ati hi bou e. Tia gul in lhem ahi ta chu. Lhem a nehsah. Hiche chu an kichoi a, Adam jong hung khah phat na, Chava in Adam jong nehsah ahi chu. Hiche jouse chu ipi jeh ham. Adam HaRishon a imut jeh. Adam HaRishon a imut jeh a ajinu, a imut kah a ajinu gul in ana lhep lha a, ana puimang. Chujeh a chu Rosh Hashanah ni a, koitobang a imu a chu, avangin a imutsan ding ahi kiti ahi chu. Ahile tun, Khava imeinu jong chu, ajipa bei a, ajipa a imutna ahile, Nachash, sopi gol, eithei ahile kajipa a imu in, nilhah lang pung 4 le hung kit in, kajipa akhah teng le hung kit tan, ati ding dol chu la. Najipa imu a nang ipi ati ahile golnu nagajui ham? Ati ding dol ati lou jeh a, pasal pa amasatsah lou jeh a, Isha likrat gever, Pathen chu, numei chu, pasal lamdot a, kun masa lou ding ahi, che lou ding ahi ti chu. Ajipa asol ding, ajipan likrat abol ding ahi ti chu. Alamdot ding ahi ti chu. Aman ajipa imut pet na chu, asei ding dol chu, kajipa imu in, nilhah lang le akhah teng le hung kit tan, seinom, bolnom nanei a hijongle, ama koma sei in, ati ding dol ahi chu. Ti chu asei lou jeh a, itobang chan gei chu, potdoh ahi ti chu. Hichu hintin, isei nom u, sei ding tamtah um hijongle, aban ho isei be ding ahile, tuchung parasha uva hi Shiluach Haken, vacha tui lah ding chungchang thu hung kisei in, vacha tui lah ding chungchang thu hi, vacha hi api nadildoh a, anou nalah ahile, nadam hinkho sot ding ahi ti chu. Midrash in ipi ti asei em ti ahile, dam hinkho bou hilouvin, nao nei theilou ho jong, anao nei theinau kihong ding ahi ti chu. Ban kit le, tuchung parasha uva hi numei in jong, pasal von kivon lou ding, pasal in jong numei von kivon lou ding. Pasal sem a jong kisem lou ding. Ban le galmanchah kiti popo jong numei in atohkhah lou ding ahi ti chu. Chuchu hintin, hichan chu chai uhitin, isei thei sun hichan chu hintin, iseidoh ho jouse Pathen in phatthei boh peh hen lang, Pathen thu iseidoh jal uvin Pathen in jong eiho dinga aphalam ding jouse chun phatthei boh peh tahen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.